Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, aziya 14 tarík Julai 2024, roibaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Bangladecór kemot WFP ttún sóildedde íba loiyóre Rohingyar perecani. Arkanor Mondu cóorot Mog bagir hámla, Rohingyar moot. NUG r PDF or hámla, militari kaunsilor moot. Arkanor zobinor uore refuji boni zargói de ítara hána fina loi toklif. Hóboror tofsil. Bangladec Kos Bazar Rohingya refujir kemor mazé WFP r torfóttun ehóno thaimor mazé sóildi aiyédde íbar mazé Rohingya ókkol becá beci perecani zahér goríyore aiyédde yó asé. 6 mac foijjonto fucthi soil hoiyóre Rohingya ókkolore diya accíl de íba dó ehóno thaimor mazé Julai macor lótiyóre Korea sarbes hoiyóre soil uggúa diya aiyédde íbar mazé becá beci atha ókkol miyaiyóre dedde énanolla buliyóre Rohingya ókkolottún soil íbar bát ókkol háite biyaram loiyóre mukabela gorí aá foredde. Éçe bútore gazor biyaram oddú oinno biyaram loiyóre Rohingya ókkolottún ocántir sáte kemor mazé sámna gorí aá foredde, énanoddú feçor biyaram loiyóre yó mukabela gorí aá foredde, énanore kemottún riport diya aiccé de énanor fúañti ana WFP re añára becá beci cúkuriya adai gorí. Lamba thaim foijjonto Rohingyare bálai torikar sáte racén ókkol diya aiccé. Ehóno thaimor mazé mac ibár lóti Rohingyare soildedde íba Rohingya ókkolottún háite becá beci muckil ói zargói de ítalla buli añára WFP r hañsé aros gorídde soil uggúare faldaiyóre agor dindilla gorí soil dil, engorí soil dedde óile añára becá kúci óiyum en hoiyóre refujir kemottún Rohingya ókkole hoóiyoré aiyédde énanor fúañti ana. Endilla Rohingyar gura fuain ókkolottúno soil ibá háiyoré biyaram ókkol becá beci óiyoré aiyédde énanore kemottún hoóiyoré aiyédde énanor fúañti ana. Rohingya ókkolottún thiañ foicá nái de ítalla buliyóre bazarottúno kini soil faitte háite becá beci muckil ói zargói de ítalla buli borazuri soil ibá há forer. WFP r hañsé komplain dileyó soil faldai nodedde ítalla buli añára ekka aros gorídde soil uggúare joldittú joldi faldai diyóre age zeéngorí soil dil éngorí dedde óile Rohingya ókkol becá beci kúci tákibo en hoói kemottún riport diya aiccé de yó asé. Yián óiye de kem riport. Arkanor Mondu cóoror mazé asé de Kenting fara hoóde énanor Rohingyar gór ekkanor mazé bum maronor zoriya 12 tarikor hálotor mazé boro hátiyar foijjé de íbar mazé Rohingya ekzonor moot óiyoré fañs zonor uore Rohingya becá zohómor sáte gáil óiye de énanore Mondu cóorottún AEN or mazé riport diya aiccé de énanoddú Mondu cóorot asé de Bomu fara hoóde énanor mazé yó boro hátiyar ókkol maijjé de íbar mazé gura fua ekzon becá noromor hálotor mazé gáil óiye de énanore yó riport diya aiccé de énanor fúañti ana. Endilla Mondu cóoror mazé Mog bagir torfóttúno boro hátiyar ókkol maredde íbar mazé Rohingyar farar mazé foredde énanoddú militari kaunsilor torfóttúno jet plane loiyóre hámla gorí aiyédde íbar mazé Rohingyar farar mazé foredde íbat becá beci Rohingya ókkolottún begóror uore begór ói zagói foredde énanoddú endilla loncar ókkol, bum ókkol, drum ókkolor hámlar cíkar bana foredde ítalla buliyóre Mondu cóorot asé de Rohingya ókkol becá beci perecani de énanoddú Kenting cóoror mazé asé de Rohingya ekzon moot óiye de íba yunibasiti foijjé de uggúa Rohingyar fua de énanolla buli Mondu cóorottún becá beci perecanir sáte AEN or mazé riport diyóre aiccé. Yián óiye de The Arkan Express News riport. NUG r PDF loiyóre militari kaunsil loiyóre Borma agagurar mazé maramari ói aiccé de íbar mazé 12 tarikor hálotor mazé becá beci militari kaunsilor torfóttún moijjé de énanore NUG r PDF or torfóttún elan gorí aiccé de. Éçe bútore Arkanor zobinor uottún 100 or uore militari kaunsilor nekrasung ókkol Bangladecór ékule dáiye de dó, endilla Arkanor Mondu cóorottún 35 zon foijjonto militari ókkol kaunsilore dóri félaiyé dé dó, Mandalay Daingor máze fañszon militari mari félaiyé dé dó, Chin Peinor máze ekzon mari félaiyé dé dó, Tandatari Daingor Repu cóoror máze ekzon mari félaiyé dé dó, Mogu Daingor Thongkuaji cóoror máze yó ekzon mari félaiyé dé, enanore NUG PDF or torfóttun elan goríyore aiccé dé yó asé. Endilla Borma agagura máze militari kaunsil loiyóre NUG PDF loiyóre din bodin hámla ókkol gorí aiyér dé ibár máze militari kaunsilor hás átiyar ókkol tará beca beci kobza gorí faredde enanore NUG PDF or torfóttun elan goríyore aiccé dé yó asé. Yián óiye dé NUG PDF report. Arkanor zobinor uore asé dé cóor ókkolor máze ehóno thaimor máze decítta ókkolottún hána fina loiyóre beca beci tokolifor sámna gorí aá foredde enanore Tendui cóoror dó, Peling cóoror máze dó, Goa cóoror máze, Cingin cóoror máze ehóno thaimor máze 2000 uore manúic ókkolottún hána fina loiyóre beca beci tokolifor sámna gorí aá foredde ítarattún zoldi tú zoldi modotor zoruri óiye buli yóre Tendui cóorottún elan goríyore aiccé dé yó asé. Endilla Borma Arkanor zobinor uore din bodin hámla ókkol gorí aiyér dé ibár máze decítta manúic ókkol begór boni zargói dé éçe beca beci manúic ókkolottún ocántir sámna gorí aá foredde éçe dabai ucútor honó bebosta nái dé dó, hána fina yó honikkattún dibálla cúzuk dahá no zadde ítalla buliyóre ehón Arkanor Rohingya óite oinno minority manúic ókkolottúno beca beci perecanir sámna gorí aá foredde enanore Arkanor zobinor uottún elan goríyore aiyér dé yó asé. Ar dhákor torfóttun Budirong cóoror máze hámla óiye dé ibár máze Korekcong Rohingyar fara hoó dé enanottún 35 zon foijjonto militari kaunsilor torfóttun dóri loi giyói dé endilla Rohingya ókkolor befare Mog bagir torfóttun dóri raikké dé Rohingyar hotá muk zubani diyóre DNG máze report ókkol zahér gorí aiyér dé yó asé. Endilla Mog bagir torfóttun beca beci Rohingya ókkolore dóriyóre dec duniyar muúntun Mog bagi ókkol háribolla buli kucíc gorí militari kaunsilore basái dibálla buli kucíc goríyore aiyér dé yó asé. Yián óiye dé Western News Report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore dehé dilo sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.